Osa ugbẹ, Osa ugbẹ, Osa ugbẹ mwẹ, Osa yi mwẹ ẹse o. Osa ugbẹ, Osa ugbẹ, Osa ugbẹ mwẹ, Osa yi mwẹ ẹse o. A miẹn ọmwa ne ọ ye unu ẹre khọ, wẹ ọ zuọ yẹn khian do gha khin vbe agbọn, u do vbe rhie a miẹn na ye, ẹmwẹ agbọn khin. I wa miẹn ọmwa ne ọ ye unu ẹre khọ, wẹ ọ zuọ yẹn khian do gha khin vbe agbọn, u do vbe rhie a miẹn na ye, ẹmwẹ agbọn khin. Agbọn kpọmwa ne ose, ẹ na mu ikhọrriọ mwẹ gha dia ye. Uko ne ọ zuọ wẹ iran gbe, ọ wi wẹ iran gbe. Ọ na ghi mianmian, eke ne a na gbe iwa evba nian na gbe. Erriọ emwi ne agbọn ye. Osa ugbẹ, Osa ugbẹ, Osa ugbẹ mwẹ, Osa yi mwẹ ẹse o. Osa ugbẹ, Osa ugbẹ, Osa ugbẹ mwẹ, Osa yi mwẹ ẹse o. Wa di bọ ẹdẹ na, wa miẹn wẹ 14 ọ ladian. Arsenal ka gbe Liverpool ẹghẹ na 2-1. Ene, ẹmwata na ọ ye ghọ gbe ene. But na go bọ ẹdẹ na, drop bọ ẹdẹ na. Arsenal, ọ na gbe Liverpool ẹghẹ na 14. Ọ na gbe bia de. Ọ na bia de bọ ẹdẹ na 14. Wa do calculate 7 plus 7, ọ 14. Ọ na gbe ya do. Ah, oh, gia ghọ na, say nọkpa ya fian. But wa beg, Arsenal 2, Liverpool 1. Pa, dọmọ. Ẹhẹn, baby, aye. Aye, sir. Dọmọ. Hey! Ọvbokhan na de yọ. Wẹ mi kebe, ọ ye na sa mẹ ye kpisa. Wa u na yi, ah. Ọmọ ni mẹ ke wẹ vbe gia. Wẹ vbe ghẹ. Eke wẹ ghẹ ẹsẹ ke wa ni kpa, gha mẹ ke vbe ghọ mẹ. Wẹ. Hey! Bi mẹ a ghẹ ẹsẹ, wẹ na ke vba ghẹ. Ya ghẹ ẹsẹ. Ẹ si ran, ẹ wẹ ghẹ ẹsẹ ke wa ni kpa. Ke wa ni ya ghẹ. Ya ni ke dọ. Ọ rhie ma wẹ gelegele ẹ nọ wẹ mu ni sa mu la. Gia fi emwi na fi. Ẹhẹn. Ẹ nọ. Ọmọ na wi bẹrẹ ye ya, ọ wẹ lege, wẹ bẹgẹ mẹ, iwẹ mọ ẹ, I gha wẹ rọ. Vbene mẹ ye, my brother, egbe mẹ, eji nọ ghi mẹ, eh? Everyday service, ọ ye unu wan, ẹ ọ gualọ. Egbe mẹ nẹ, ẹ wa e. Wẹ wẹ okhuo wa, wẹ ma rhie okhuo nẹ. Wẹ ne ọ vbe rhie okhuo nẹ, wẹ a vbe gu mẹ vbe ghọ vbe nọ gberra. Wẹ ne ọ vbe okhuo wa. Erha wẹ na fe. Okpia ne ọ ka rhie okhuo nẹ, ọ re vbene a ya koko okhuo na, okhuo na khian rhie hẹ. Vbe mẹ rhie okhuo nẹ nẹ, irẹn vbene a koko okhuo ẹre nẹ. Vbene wẹ ye na ma rhie okhuo nẹ nẹ. Wẹ ne u gba levba ẹvbo sọla. Wẹ ne u gba levba ẹvbo ikia. Wẹ ne u gba levba ẹvbo ikia. Ya fi emwi na fi ya ba guẹ ta lẹvbe. Ah, ah. Mẹ a rhie okhuo nẹ ba okhi mẹ nian. Ibu do kuẹn, owọ ẹre ne wẹ nian, ilo gba ka yọ. A i miẹn owẹ na. Ah, ọ khian sẹ. Na gia fi emwi na fi. Wẹ bẹghe a ru imẹ rọ. Erha u mẹ vbe ye, I ke bẹghe, ọ i na vbe ẹgbesa na sa mẹ yi. Vbene ọ ya fi, vbene ọ ya fi. Mi Osa mu lalọ wa nọ. Hey! A i fi ẹgbẹe ra mwẹ na. Huh? A i fi ẹgbẹe ra mwẹ na. Ya fiẹ. Awa, ọfọ nẹ. Ọ ghe gu ekẹn na kpa fian. In fact, egẹ fian. Mẹ wa sọ wọ eke ne ọ la, mẹ wa sọ alẹ mẹ. Egẹ fian, ọ ghe gu ekẹn na. Ne u yu ya vbe okhuo vbe agbọn. Ma vbe wẹ nọ vbe ẹvbo na. Wa miẹn. Epa, dọmọ. Emwi ya ye na. Dọmọ. Ya miẹn wẹ. Emwi ya ye. Yes, sir. Ko yọ wa kede. Kọlọ koko. Ra rhie ẹghẹ mẹ, a guẹ guan. Yo, ẹ rre. Ọja o. Ah. Wo hi na, ẹ yọ rre. Mudia khẹ mwẹ. Ya ma ku wẹ, ya ma do ẹ. Ẹko, ẹko, ẹ do, ẹko. Sagbe, sagbe. Wẹ guan ni o. Ah, ite oni miẹn wẹ. Kevbe wẹ, I vbe guẹ guan. Te u miẹn mwẹ. U vbe guan mwẹ guan vbe. Ẹ mẹ wẹ miẹn na. A ọ ya miẹn wa, unu ya miẹn wa. Wa rre. Ah! Uwẹ mẹ bẹghe na, I wẹ oni vbe guẹ guan ba ẹre. Ọ ma. Oh, a te nọ. Dia nian. Ah! Mẹ mu wẹ ya ye. Wẹ sikọdọ, uwẹ mẹ gu guan. Ẹ tu wa gu ẹ guan. Sikọdọ, ya gu ẹ guan sikọdọ. Agbe. I mu kpa mu wẹ rẹn ghẹ vbe ẹvbo na. Wo sẹ? I na wẹ, I te zọ vbe iyo. I te zọ vbe iyo na wẹ, I ma gba rrọọ. A ho ẹre. Ya rhie owa ne u ya ho ẹre, mẹ ho ẹre fo, wa ho ẹre fo ne ọ gu mwẹ. Ọ gu mwẹ. A ho mudia nẹ. Kọlọ bi, ẹko. Izọ nẹ. Vbene I ka ta ban yo nẹ, mẹ wẹ gba sirri ọkpa ẹvbo na. Irri ni ọ ye wọ, wẹ i do kpọ ẹvbo obọ ni yi, mẹ i do kpọ ẹvbo odian yi. Mẹ ma si ẹe, wẹ a si ẹe odọ, mẹ a si ẹe vbe edian. Irri ni fian o, ẹ fian, a gba sirri ọkpa. Mẹ wẹ ke gbe la wọ wa yi wọ nu ya wẹ, wọ wẹ fo ne ọ gu mwẹ. Wọ. Ya, ẹ hama mwẹ wẹ, ọ te ro nọ speed. Eze ye, ọ wa gbọn ni. Ọnii ne ọ ma rẹn, ọnii ne ọ ma rẹn, ọ ma miẹn wẹ ya khian lele uwa ẹre. Vbene imẹ je na. Mudia, Kọlọbi. Bẹvbo na, I must climb you. I must climb you. Mẹ ne ga ma. Uko ne ọ zuọ wẹ iran gbe, ọ wiwi iran gbe, ọ na ghi mianmian, eke ne ọ na gbe wa re. Eye emwi na gbe. Mẹ lẹ ga, mẹ lẹ ga. Mẹ lẹ ga. Mẹ lẹ ga. Kọlọ, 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 kọlọ. Mẹ lẹ ga. Osa ugbe mẹ. Osa yi mẹ se. Aye ye mẹ. Aye na sugar. Aye na sugar. Aye de. Nyam, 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 nyam. Ododo nọ. Kala, kala. Atoye. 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 Atoye, atoye. Mujane. Kọlọ koko ni. Koko. Wa di koko. Alalọ. Alalọ. Aya, de gẹgẹ wẹ fian. Kọlọ, kọlọ. Kọlọ bi. Wa di koko. Ya? Ọma ọhọ. Ọma ọhọ. Ọ te wo. Kọlọ, kọlọ, kọlọ. Vum, vum, vum. Kọlọ bi. Ya. Wọsọ yẹn khian do gha khin vbe agbọn, u do vbe rre amẹ na ye, ẹ mwa agbọn khin. Agbọngbọn mwa ne ose, ẹ na mu ikọrriọ mwẹ gha dia ye. Uko ne ọ zuọ wẹ iran gbe, ọ wiwi iran gbe, ọ na ghi mianmian, eke ne ọ na gbe uwa re evba nian na gbe, erriọ emwi na gbọn ye. mu wheelbarrow rre evba. Akhuẹ, a vbe do ya ko. Ẹ, wẹ. Odọ, ọ wa fo. Bọyẹ ba. Bọta vbe mẹ. Bọta vbe mẹ. Mu mwẹ kẹkẹ, mu mwẹ kẹkẹ, mu mwẹ kẹkẹ. I love you, I love you. Wa ju jẹ rẹ. Wa na miẹn ke ne imẹ rhie la wẹ, o mu dobọ lele mwẹ la ẹ. Eh? Dobọ gbe vbe agbọn. Olóbi ẹ̀ṣẹ̀ púpọ̀. If you were what, I love you, I love you, I love you. Wọ́n mi kó sàbúrò. Ọtẹn mwẹ, wa emwi ne u mu mwẹ fua na, eh? Ẹki ne u do na, u danmwẹ. Ẹki ne u do na, ya danmwẹ. Avbe erha mwẹ ne ọ rre emwi a nọ wẹ o, da ya bun vbe odọ. Erha ne ọ gbe vbe agbọn. Ẹvbo mi agbọn ta. I love you, I love you, I love you. Nọ ne u gha fi coupon tama, I gualọ igho ne u gha fi coupon. Kẹkẹ. Down, down. Osa ugbẹ, Osa ugbẹ, Osa ugbẹ mwẹ, Osa yi mwẹ ẹse o. Sagbe wa kede. Osa ugbẹ. Samuel. Osa ugbẹ. Ure gue muẹ. Ẹ o si ẹ, iye mẹ ne khuan ne mu ra gi iye gbogbo si ẹ. Iye, ure gue muẹ. Iye. Iye. Ofian obọ, ya gue muẹ. Ofian na ra mu ha mi ẹ o de, iye ne khuan ne mu ra ku gbogbo iye. Kian unu gue gue muẹ. Ẹ o ma gi ọ. Ọna ma kẹ ku wẹ nian. Wọtẹ, wọtẹ, wọtẹ. I ma gi ọ, I ma gi ọ, I ma gi ọ, I ma gi ọ, si ẹ. Mudia wẹ khian ru. Si ẹ! Si ẹ! Wẹ khian mi agugu mu ẹsọ wa. Ma gi ọ. Ẹsọ wa gba. Ma gi ọ. Ma, ẹ ha mi ye, ẹ ha mi ye ra. Ọ do lele wa. U mi ra nu, no ki he o te. Ẹ ha mẹ, I ma gbe be na tie wẹ. Erha ni ọkpa mu yan zabọ. Eh? Enu na gbogbo. Hello. Hello, kpe wọ ẹ. Ugbo. Igwe dẹ ma, igwe tọ wọ. Ẹmwẹ na ya hẹ wọ. Osa họn. Ọ ma igwe ọghe ẹkua. Ọ gbe machine. Ọ ma igwe machine. Ena ya kọ. Ọ ya ya fẹ. Ee, koyo, koyo. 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 Ọwọ eti nẹ. Ẹni wo bọ ka ẹ. Koyo, wọ́n ṣe dé ọ̀gbọ́n. Isa gbogbo abẹ koyo. Bọ ẹ mi jọ na u. Ẹ na ya pọpẹ ugbo. Ovbi Osa ọrre vbe nẹ dia, ọ na ya ru ẹmwẹ ọka mwẹ. Imẹ i mu yoro dẹ nian, ọ ma winna vbene I gualọ iyi. Wẹ i mu gian ni dọlọ, wẹ a wọ ya. I ka vbe ghẹ ne vbene ọ ya sunu wẹ, I ke mu gian ne vbe a mu igho ya ifua. Ẹ nọ, dọgbọ wa ya dẹ ne wa ya rẹn ọgbọn. Ẹ nọ. Ọtẹn mwẹ. I lo wẹ yo lo wẹ rre mu kpa mu wẹ rẹ ghẹ. Na do bẹghe wẹ. Wẹ ọsẹ ọkpa ni mẹ vbe ẹvbo na. Wẹ nọ. Ẹ ma ta ni khin. Ẹ wa vbe rọ. Ọ vbe rọ. Rhunmwuda wẹ do wọ gha ma ne u se, ọ i vbe ma ne gọ. Na gbọdẹ na ọtẹn mwẹ ọtọ gie ba mwẹ. Orhiọn mwẹ gie. Orhiọn mwẹ gie. Ọ kẹlẹ. Orhiọn mwẹ kẹlẹ, ọ wa kẹ, ọ gie, ọ kẹlẹ. Ọ kẹlẹ. U miẹn vbene a da? Ẹ na bẹrẹ bẹrẹ bẹrẹ. Oyi, ẹ mo sa gue nọ. Sa gue. Ẹ, Kọlọbi. Ẹ mo ẹ nọ. Ọ yo nu wẹ ya igi. Ọ wa gie. Oyo. Sa gue gie mo riọ. Ọ, mẹ ọ ni nọ. Ẹ mo gie mo lu ọ, gie mo riọ, ọ kha, ọ kha ni. Mẹ ka tama wẹ sẹ wẹ Musa gue na ye ikọ. Uwẹ. Iya, ene wẹ Musa gue na ye ikọ na wẹ. Ohun wẹ ma gualọ Osa gue ye ye. Ta. Ẹ ta gberra wa. Ko wa gha gbe ya aro vbe mẹ a? Ha? Vbe ko wa kpa do tẹlẹ gbe mwẹ ma wẹ, ọ rhie ma nu aro vbe mẹ a? Ibude mẹ rhie ne ugbẹ. Rhunmwuda wẹ, uhunmwu Osa wẹ ni, kevbe uwẹ wẹ. Ọkpa, do ra vbe gbuẹ, ne I tama ẹre a fi evbare rre, rhunmwuda wẹ wa na tẹ ba iran. Ọ gha vbe gbe mwẹ, I dọkẹta, ọ gha vbe gbe mwẹ. Rhunmwuda wẹ do rẹn ra vbe gbuẹ. Imẹ I tama uwẹ na wẹ, uhunmwu Osa wẹ, kevbe uwẹ wẹ. Ọkpa, mẹ gha wa tie Osa wẹ, baba na nẹ wẹ, Osa wẹ. Ọse mwa nẹ. Ọse mwa nẹ, baba, baba, baba. Uwẹ nọkpa na, ọ rọ gbe uwẹ, vbene ghẹ, ọ rọ gbe uwẹ. Ẹ vbe wẹ. Wọ? Ẹ vbe wẹ. Mẹ ne ọ kọ wa kpa, I na bu uwẹ a die owa do tie ne egbe mwẹ ma wẹ. Ọ de rhie abe na, ọ wẹ. Wọ? Ẹ mọ vbe siẹ. Yọ sa gbe ma kpe uwẹ, mọ siẹ. Ẹ mọ siẹ. Ẹ vbe wẹ. Wọ? Ẹ vbe wẹ. Na a ya miẹn wẹ, Osague ma si mọbọ ẹvbo na. Osague ma si mọbọ. I wu ba ẹmwẹ ọnrẹn. Te ọ ghi, ọ ghi mẹ ugbẹ, do wu khian wu ba Osa. Ẹ na kpa rọ ọ ghi mẹ. Rhunmwuda wẹ, de du wẹ yi ko ẹdẹ ne ọ gberra. Ọ wa vbe miẹn wẹ, ọ diọn wẹ ne vbe viẹ ẹvbo gha khian, ọ na wẹ ne ya khian otọ. Ke okpia ke okpia ne ọ gu ba vbe okhuo, ekẹn khian mu yi, ọ vbe a rrie otọ, ọ na rhie ọ khian mu iran yi. Erriọ yọ wẹ kha. U gha wọ kan rọ. Wẹ gha mọ jọ wẹ na wẹ vbe kọlọbi ni, mẹ a mu ba vbe kọlọbi. Ọ na dẹ vbe wegbe. Ju wa wọ kan rọ hẹ asuọ, ẹ wọ rẹ. Wẹ vbe ya kha mọ jọ wẹ na wẹ mẹ vbe wegbe. Ẹhẹn, ne u hia ka wọ wọ kan rọ ka la wọ otọ ni ba. See? Avbe die ma, die ma da sa gbe ma kue ni, ye wa to fi wa fi agbọn odẹ wa wu. Ẹhẹn. Vbe a na miẹn wẹ ọdiọn wẹ fi tẹrriẹ otọ nẹ wẹ, ke okpia ke okpia ne ọ ghi wu khian ẹvbo okhuo, evba khian mu ẹre. Wẹ ka suẹn ọnrẹn. Wẹ ka suẹn ọnrẹn. U lẹ emwi wu wa. I do avbe gbuẹ, u da wẹ wẹ rhie evbare nuẹn. Osague ma kue mẹ, Osague ma kue mẹ. Amiẹn rhunmwuda, amiẹn rhunmwuda igbẹsi. Osague, uhunmwu ne ọ ma ẹre imẹ khin. I wa miẹn rhunmwuda, amiẹn rhunmwuda igbẹsi. Eni mwẹ Osague, uhunmwu ne ọ ma ẹre imẹ khin. Ọmwa ne ọ ye egbe ke Osanobua o, ghẹ dee. Ọmwa ne ọ ye egbe ke Jesu mwẹ o, ghẹ dee o. Kọye. Ee, tẹmwẹ. Kọye. Kọye. Ọ. Ee o. Ọ, egbe rhan. Ẹ, egbe rhan. Ọ. Iye te ro nẹ, Osague rre owa. Tabẹ mwẹ. Ao. Igho eva te rre nẹ ẹmwẹ ẹdẹgbe rhan. Okay. Ọ gbe rhan. Ẹn. Sokpan rre owa. Tama wẹ egbe ne ọ ma dede. Ne ọ rre uwu ẹvbo dọ, ọnii ọvan ọghe mwẹ. Ọ sẹ dian. Ẹn. Kọye. Ọ ya ye okhian ma. Okhian wa ma. Osague, Osague mwẹ, Osa yi mwẹ ẹse o. Iye, baba, uku ni ghe ọmọ. Kọye. Ko na khin. Igho ni igho no gbe. Wẹ sẹ mwẹ. Kọye. Wẹ sẹ o. Ee, wẹ do. Ehe, a ka ma. Ee. Wẹ sẹ. Ee. Isuẹn igho nẹ. Igho ne ọ khọ baba, uku. Wẹ a vbe le wa na properties. Ete na be. Uza na vbe zẹ. Otọ fafa ẹre nọ mwẹ. Uko ne ọ zuọ wẹ iran gbe, ọ ghi wẹ iran gbe, ọ na ghi mianmian, eke ne ọ na gbe uwa re evba nian na gbe, erriọ emwi na gbọn ye. Hey! Saguegue, vbe ẹ ye? Ọ mesi. Epa, wẹ te wẹ dọ. Ah, don't mention. Dọmọ. Emọ mi o. Ọvọ wa. Wẹ ni wẹ dọ. Dọmọ sa. Ọ, aye, kuyo. Dọmọ. Wa gba emọ mi do. Dọmọ ki. Sague. Kebe wa hẹrẹ hẹrẹ. Orere. Ẹ ti ẹgbẹrẹ mẹ. Mo ti ẹgbẹrẹ mẹ na. Kí ló fi wọ́? Osague na rhie mwa, ọ ma tu mẹ. Dọma ghi tu owẹ te ne ọ ghi business ọ ghi mẹ vbọ. Ah, wẹ business wẹ? It's not my business. Ọ lo ka vbọ. Ukpogieva vbọ. Ọ wẹ pa wẹ sẹ vbe ẹdẹrriọ. How? Dẹsẹ nu. Iye, ọ ku gbode, mẹ ne vbe a ku gbode, ikẹkẹ ne iye gha rua khian, e chain nọ ke di fua, ẹ nẹ gbe iye rhie chain ne kẹkẹ, erriọ sẹ. Ta! Toghe. De chain nọ de fua yi. Okpia vbe okhuo rẹn wẹ, iye mwẹ kẹkẹ vbe ẹvbo na, mẹ wẹ tua rhie chain yọ ikẹkẹ. Wẹ na mi kẹkẹ lori. I mẹ kọ na mi kẹkẹ. Sokpan e chain mẹ gbe iye kẹ ikẹkẹ yọ. Ọse dan okhi. Ọse dan okhi ya lẹ enu rẹ ẹvbo na. Uwẹ li eki mẹ a rrie owian, ya te enu ẹtaba. Di mẹ na lo die ku uwẹ gha rrie odẹ ye Osa muẹn. Ma deghẹ vbe big deal ọ, maybe wẹ ne ọ ma kpa vba, rhunmwuda wẹ, wẹ mẹ rhie, wẹ rhie nẹ. How? Uwẹ ya vba ni na, wẹ do wẹ sẹ, ne irẹn do kpọnmwẹ ba na Osa uwẹ. Wẹ vbe okhuo wa? Di mẹ vbe okhuo wa? Wẹ ya wa fuan sansan. Nọ ni ẹdẹ a gbẹgun. A tuẹ nẹ na sẹ. Wẹ nọ ni a, wẹ ya fuan sansan. Ẹ nọ wetin mẹ oho nọ. Ẹ nẹ wẹ. Wẹ ma ka he tu wẹ. Wa rhie gba gia ne uwẹ ya fẹkẹ fẹkẹ fẹkẹ. Ọse dan okhi. Mẹ. Wẹ ne uwẹ vbe okhuo wa. Vbene uwẹ na wẹ mẹ rre Osa uwẹ, a wẹ mẹ rrọọ, ọ? Wẹ, ya lẹ nuẹn. E problem wẹ, u gua gu okhuo guan, ọ gha your problem. Wẹ. U ma sẹtin gu ẹe guan. Wa te kene iran ye wa lẹga lẹga, wa wure, wure, wure. Ma rhọfa vbe mẹ ye gele de okhuo ne ya ta ban. Sokpan, iro ni rriọ na ba ẹre. Ne imẹ ya wẹ change over, rhunmwuda wẹ wa zẹ rhiogi rhiogi, u vbe rriọ ẹre. Ọse dan okhi. Ọse dan okhi. Ya, imẹ a lẹ ne uwẹ vbe ẹvbo na. Aho. I ta nẹ, ya lẹ nuẹn. Ikebẹrẹ ọre na modẹ, ọre ne a gbọn ẹgbẹ. Agbọngbọn mwa ne ose, ẹ na mu ikọrriọ mwẹ gha dia ye. Uko ne ọ zuọ wẹ iran gbe, ọ ghi wẹ iran gbe, ọ na ghi mianmian, eke ne a na gbe iwa ẹre evba nian na gbe. Eye emwi na gbọn ye. Kagwe. Epa, what's wrong with you? Ọkpa lo khian mu kọ ni rẹ. Zagwe. Hey, ohun na. Oh, ekpolo. Okpolo. Ẹhẹn, mi kpe fi ọyàn. Epa, what's wrong with you? A fi ama ẹrọ. Epa. I understand. Ọmwa gha miẹn wẹ, ọ gha ji hẹ fi wẹ. Epa, ọ na do miẹn wẹ uko ni wa, wa hiẹ ha ẹ. Iye vbe ta lo yo yi, ọ nọ rhie imẹ ma uwẹ, mẹ gu wẹ winna, ọ i ti hẹ fi wẹ. Ya fi nọ ke ya. Epa, wa ni a ya. Ọ nọ wa, ẹ do gbe mu wa nọ wa. Ẹ, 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 ọ mẹ. Ọ mẹ. Akọ ne mo fẹ́. Ego. Epa, wẹ mu joko. Ọmwa ne egbe ma gba na, ọ na ma rhie ma wẹ irẹn mwẹ ne iran guagbọn ye. Ugbẹn eso, otu ma mwẹ wẹ obi iran ke dee. Emwa ne egbe ma gba na, ọ na ma rhie ma wẹ irẹn mwẹ ne iran guagbọn ye. Boss. What is this? Egbe wa wọ mwẹ. Egbe khian mwẹ, ẹmwẹ mwẹ. I tota mwa, rhunmwuda egbe ne ọ wọ mwẹ. Iyeke mwẹ ya ẹfẹ na, I ya ibolo, I ya wa khia mwẹ. Wẹ a rhie ukhunmwu nian, ẹ wa do miẹn, do mu egbe yọ lọghọ mwẹ na, ẹ ma. I te rhie ukhunmwu yọ, sokpan ọkpa nọ, ẹn, vbene rhie ukhunmwu yọ sẹ, ẹn. Ọkpa nọ, I bẹghe ne ọ si ẹre ukhunmwu na, iwinna nẹ vbe wu. Ọkpa mwẹ girlfriend ban, a, u rhie okhuo ye owa vbene I wa ya fẹ vbe rhie ye owa. Ẹ, wa sẹ owa vbene uwa kugbe oro ni na. Ọ mu wẹ lovbiẹ otọ ye wẹ mama wẹ kere ye dele yọ. U mwẹ. I wa dẹghẹ nẹ wẹẹ, ena ya wẹ khian wa tama mwẹ. Ena ya u do ya gie mwẹ. Ghẹ ne I khama wẹ, vbene uwẹ ye na, wẹ ọmwa agbọn yeye. Wẹ ọmwa agbọn. Wẹ mwẹ okhuo vbe owa. Wẹ mwẹ okhuo, wẹ mwẹ girlfriend. Ẹ o, mẹ miẹn kue mẹ mwẹ. Wẹ mwẹ okhuo vbe owa. I wi mwẹ, sokpan nọ mẹ vbe ma sẹ wẹ i mwẹ. Wa ya ma sẹ mwẹ. Ẹ wọ khuọnmwi na, mẹ khuọnmwi. Ghe gbuẹ emianmwẹ rre uwẹ ko. Mẹ ma so ladian na wẹ rhie eke khia mwẹ. Ghẹ ne I khama wẹ, emianmwẹ rre uwẹ ko wẹ, ẹgun kẹkan ọ gue. Uwẹ jẹ wẹ gue emianmwẹ ne ọ rre uwẹ ko wẹ. Mama rre do gu ẹzọ ma, de te miẹn ọkpa ma wẹ. Ghẹ, owẹn na zẹ keke vbe ẹdamwẹ. Di wẹ ne I ya sẹ gie Osague vbe ẹvbo na. I do ghẹ na wẹ, Ifuanro ma bọ mwẹ. Ifuanro ma bọ mwẹ yeye. Osague ni bẹ side ni, ẹ yan Osagie. A ghi rẹn dẹdẹ ẹbọ ya mu iran. Go Osarugue. Iran wa rhulẹ kpakpakpakpa. Ẹvbo na. Iran i dẹdẹ i ru emwi ọvbehe gberra Osague, Osague ẹvbo na. Ẹ i bẹ side nọ, wẹ asẹ gha fo lẹ de vbe unu. Iye. Ghẹ, ọ gha ku Osague ọkpa vbe ẹvbo na, I wa rrọọ vberriọ, I rhie okhuo, a wa hua. Erriọ kha o, vbe ẹdẹrriọ I miẹn owẹ na zẹ, ọ wa rhie erhan izabọ rhie ọpia lele. I ghẹ Osague dakẹ lele khian odaro, ọni talọ khian, wa san mwẹ lele khian odaro, rẹn mu erhan izabọ fọ vẹ kua vbe egbe. Ẹmwata. Ẹkhọ mwẹ na dia khama nẹ wẹ, vbọ vbe kan wẹ na zẹ kan Osague. I vbe do ẹghẹ obọ rhọkpa na wẹ, na do miẹn wẹ egbe ni ho nọ. Ẹkhọ mwẹ na wẹ hẹ o, ne irẹn ro ẹghẹ vberriọ, ẹ na rhie orhiọn vbọ. Erha mẹ, imẹ wian ghe igho fo nọ obian. Igho wa fo. Erha ikpia ye o. Vbene na miẹn wẹ emwi hia ne ọ sunu ẹvbo na, wẹ ọ ta rre na. A i vbe hẹn do wẹ vbe li eke dẹlẹ emwi vbe gie ne ọ sa. Ọ wẹ a vbe rere vẹ. Uwẹ miẹn mẹ fo. A, vbene imẹ wa zọ sẹ na. Osague, ẹ i mẹ i vbe rhulẹ lele vbe ẹvbo na. A wa gua. A wa gua. Yo a ta ẹre, ọghe Osague ne unu tama wẹ, a ya miẹn wẹ ọ kẹ wẹ ọkpa vbe gbogbo aro na. Ogie ba mwẹ vẹ ẹbọ rrie. Rhunmwuda wẹ, a do wu wẹ ghe Osague vbene ẹvbo na gba sẹ, wa vbe ọkpa mwẹ egbe kọlọ ne uwa eva mwẹ na, wa vbe wa eva ma che egbe. Wa rhie ye owa zẹ vbe avbe emọ ne uwa biẹ ye tẹlẹbu tẹlẹbu. Ẹvbo ma nọ wẹ, a wa vbe sẹ, a khian tie ọmọ ne uwa biẹ. Wẹ di ọma gbọn yi. Wẹ di ọma gbọn. Emọ jẹ wẹ do a gbọn ọmwa. Osague ọvbokhan wẹ. Ọmọ na sẹ folo de vbe unu vbe ọ guan. Ẹ, ma, asẹ ne ọ ladian unu ni, ọ i ma vbe guy, u ya rri guy. Ọ wa ya rri guy, vbe nọ gbe rọ. Ọmọ wa, ọ sua yi, ọ gua fun wẹ. Kẹ ya winna. Ada fa. Ba na winna ugbo iwinna rẹ. Ada fa kodo ọghọ la re. Ọ ma ji ẹ. Unu dan. Ye, ọna ne Efiagbọn wẹ na wa ye ru na. Ọni rhie ma ẹghẹ ne uwẹ na ye vbe mwẹ. Ne ọ sẹ ne ọ fe wẹ wa gho. I wa ye ru mwẹ, rhunmwuda wẹ na gho, ne I miẹn na tọ nuẹ ga. Ẹ na wa ye ru mwẹ ne uwẹ. Ye wa mọ vberriọ, ọ wa mọ vberriọ, ẹ gu mwẹ, ọ wa wọ kpa mwẹ. Iye wu ye, iye wu ye, iye wu. Ye, ya mu wọ takpa. Enọ mwẹ ye. Ovbi a miẹn vbe egbe ẹdamwẹ. A ẹdamwẹ. Ẹhẹn. Ne ọ rre ne odẹ miẹn. Ọ wẹ, egbe ne ọ ma dede a tie irẹn. Ẹhẹn, ọnii ẹdamwẹ a. Vbe a miẹn vbe egbe ẹre. Irẹn wu gha nọ ta kan rẹn. Wa nẹ mwẹ na. Ọ i wẹ ọ sukusuku. Ẹhẹn. Ẹ na ọ rhie okhuo ne ọ dọlọ okhuo yi. Ọnii a gualọ. Ẹ a rhie okhuo a gualọ ne ọ i te dọlọ okhuo yi. Oh, ye vbe a ya ru, vbe a ya ru. Ọnii rhie mwẹ ba okhuo ne ọ gu ẹre owa, ne mẹ do okhuo ne ukpogieva. Ye mwẹ hiẹn siti okhuo ne ukpogieva, okhuo ma egbe mẹ nẹ. Iye tie o, ha. Idẹghẹ ọ gha te gba ọghe wẹ. Ẹ mwẹ te gu ye mwẹ, ma wẹ mwẹ emwi mwẹ. Ọ ma sẹ mwẹ gbe. Mẹ ma, mẹ hian mwẹ, mẹ hiẹn tie mwẹ. Iran tie mwẹ o, ha. I ma deghẹ ne ọ khian ma vbe ẹmwẹ ne orinmwẹ. Ene ọ rre uwẹ egbe na, a gha gbinna lele uwẹ, ẹ ghi wẹ rẹn, otọ ye ma, otọ ye gu ẹre ẹmwẹ ne orinmwẹ. Ene ọ rre odu evba ni, ẹ ghi wẹ rẹn, gu mwẹ rhan ma ruẹn nian ẹmwẹ ne orinmwẹ. Ye. Ẹghẹ a sẹ, u gha rẹn. Ye ma wẹ ruẹn, ne wa wẹ ruẹn wa rre kọkpa. Ye ma wẹ ruẹn. Ye ma wẹ ruẹn, de gbe sẹ owa na, ya bia mẹ kuọ ye, ma wẹ ruẹn, ma wẹ ruẹn. Ẹ ya mẹ kọ ye mwẹ, wẹ a ti suẹ, ya mẹ ma na suẹ sotọ. A sẹ ọmọ ye ọla, I gha lele uẹ ye mwẹ, I gha suẹ yo, I gha suẹ yo. Wa mu ẹ. You number one. You number three, wa. Jini ni gha kama wẹ ni. Yeah, yeah. Hey. Hey. You number nine. Ọdẹ yọ. Ọmọ baba ya. Ọmọ baba ya. Ọmọ baba ya. Ọmọ baba ya. Hey. Wẹ na wẹ nya. Wa wẹ. Ija. Wa kọkọ yi. Na kẹrẹ igho ne wa gbọn gẹ. Ugie ibo ya gbẹn ni. Ọ ya gbẹn ni. Ẹhẹn, ọ ma mi yan. Fẹdo, a notice board, a chalk, a ya gbẹn mi yọ. Ọ wẹ ogie obi ẹlo. Igho na de nu ẹ. Ewu ye riọ. Igho ya fẹ na ya fi coupon. Ẹ ye obi ọsẹ do. Erukhae. Erukhae. Wẹ de ni mẹ wẹ na. Ama ọgẹ biẹ kpa. Ke ma rrie ọjọ wẹ, ma gha mọ ọjọ wẹ. Ma rrie ọjọ wẹ, ma gbe te nẹ. Ọ wẹ, eso rọ ma vbe fi. La rre nu ẹsẹ yọ. Igho ni ẹsẹ do. So wẹ de gbẹrẹ de mẹ vọ? Ẹ ma ẹ riọ. Ẹ ma rrie ọjọ wẹ, ma gbe te. Sagbe, Sagbe. Wẹ vbe gie. Ẹghẹ ya wẹ wa sia ogba. Wa wa ghan. Ogie ọkẹkẹ ne ogie vbe a la rre. Hẹn? Ma wọn ne coupon ha gua gie. Da. Hey. Sagbe. Wẹ ma rhie emwa ne ye ẹmwẹ ne mẹ tama uwẹ kẹghẹ ne a dee. Ọghe nọ hin ọre. Iwinna uhunmwu ni ma gba aro ya rhie wẹ ye owa zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Ọ wa kua. Ẹi ne u ra hin mẹ sẹ na. Wẹ ne ọ sẹ ne ọ biẹ mwẹ. Ọ ya na otu ọkpa wa yọ ke wu. Osague, ọnii ẹmwata. Ma vbe rre uwẹ khian saba vbe gha otu ọkpa. Wa, mẹ wa khian ma vberriọ na, mẹ yo ga. Mẹ yo ga ne ọ dia ja. Eh? Ya go mo lọkpa odere. Pade, eri wẹ ya. Kẹ. Osague, mudia, mudia rre, mudia rre. Vbene ọ ghẹ ẹmwata, ya yo bọlọ ma ya mu, ya yo besi mu, zẹ vbe okhuo. You understand? Emwi ne mẹ wa like vbe gbe uwẹ, Osague. Emwi bu sukun ọkpa vbọ. Wa miẹn vbene uwẹ wa wẹ, vbene uwẹ wa wẹ vbe na si kpogho na. Odẹ wẹ mẹ na wẹ mẹ na. Mẹ like ẹgbe. Ẹko, ẹko, ẹko. Kọlọ, kọlọ. Ẹko. Kọlọ bi. Ai, tẹ̀lé ya nọ lọ́wọ́ mẹ before mẹ. Ogun mẹ. Uda. Tata tutu, u ta yọ na. Mẹ ti yọ pa nọ ma si. Okay, gi ma wa gha ọse kherriọ. Ọse kẹkan. Ghẹ vbọ tue kua, kede tue kua vbọ? Uwẹ ni a mu gie ni nọ ẹguẹ ẹvbo na. Ao. Ni a tie wẹ ọmwa ne ọ mu ọmwa ya gha. De ya kpata. Kpata. Ẹ, a tue kua unu ẹ kede. Ikẹ na rhunmwuda wa na. A zẹ vbe deba character ẹre. A zẹ deba character ẹre. Ọ yin vbe na kan, a zẹ deba ẹre. Mẹ a vbe sẹtin wẹ, rhunmwuda a zẹ ma na rhie ye owa. Vbe mẹ a rhie wẹ ye owa, ne u na zẹ ni. Wa wẹ egbe do le emwa, mẹ rre emwa khọ wẹ. Ah, a zẹ ma na rhie ye owa, wẹ mẹ a rhie wẹ. Osague, Osague, Osague. Ó yá wa. Ao, ao. I wa vbe sẹ ugbo ban. Mẹ wa vbe dee, ifi wa gba amwẹ ne ọ wa ma, evuato. Ẹ na mu fi ẹkpo, I na fi yan ba ẹre, I na gbe ọghẹdẹ, I na wẹ, ne ugbẹn ya koko owu ẹghẹ Osague. Ẹ i fi ọre ba. Wẹ sẹ o. Iyan aro fọtọ na vbe hia. Kẹkọọ vbe ẹdẹ ne u ta guan na. Igwe. Wẹ sẹ o, Isaguo wa rẹ sẹ rẹ. Epa. Te mẹ da biẹ wẹ na fi emwi na yan, mẹ da biẹ, I da biẹ. Ẹ ghi tie mwẹ pa, uwẹ egbe ne ọ ma tete. Egbe ne ọ ma tete. Ẹmwẹ nọ. Na koko viọ emwi na ya, viọ emwi na ya. Emwi ni da ru, viọ, a ko mẹ mu ru o, ye mẹ mu ru. Ọ wẹ asọ ye uhunmwu nẹ, ne u ka mi dun ọgọ viọ emwa, ẹ na ke viọ ẹre ya. Ẹ na ke viọ ẹre ya, sa we. Eyi, ọ kọn gbe wa kpa. Ọ gha kun ra diri yọ ẹkun. La wo yi la wo yi miẹn. Igua. Iyo ni rhie ẹre. Ivia igua, te gua. Te ivia. Emwi ọkpa ẹrọ, wẹ ivie emwi guẹ, wẹ I do aro ọkpa, ne I khian ya suẹ gua ra, ne I do kha wẹ ẹ ma, ọ ne I do ha mẹ, ẹ khian sẹtin tunu. I te ta, ọ ma miẹn. Ọ ma miẹn, ghẹ ye ya ta. Sokpan ọkpa nọ ovbi mwẹ, vbene a fẹ erriọ a ha ẹ. Iye, wa sẹ ọdọ nia, ukpo na, ukpo na wa la na. Miẹn wa mu ugbo, ye ifian ne uwẹ, vbe ifian Osague. Hey! Iran ne uwa khian ye wọ. Ọ ye ta wẹ. Osague. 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 Ya ghi ya tama ya gu ẹguan ẹre na, Osague. Osague bua kẹ. Osague. Ghe Marimo, ghe Marimo. Ye, emwa wa la rre. Hey! Oko, emwa wa la rre. Ghe Marimo na ọmwa dan nọ. I, ọmwa dan wa nọ. Wọ gbidi, wọ gbidi. Ba bẹ ne ba tọ. Wẹ ma yi rre si. Uwẹ ne kukọ gbuẹ vbe agbọn. Wa miẹn Osague ne ọ ma gu ẹse amẹ. Emẹ miẹn Osague, ne ọ ma gu ẹse amẹ. Uwẹ de Osague. Ene miẹn Osague. Uwẹ a miẹn. Ene mẹ miẹn gele Osague. Ọni ma kan wẹ. Enu wẹ dẹghe Osague, ẹmwẹ dẹghe Osague. Enu wẹ dẹghe mẹ dẹghe. Vbe wẹ ha Osague, ne mẹ ha Osague. A o vbe mẹ, ọ lọ wẹ na. Emwi ne iran ni zẹ ebo tie ẹre, overfeeding, ọ bọ ru wẹ na, ọ lọ wẹ. Wẹ ne ọ mwẹ okhuo ne owa, wẹ a gu mẹ sẹ Osague. Wẹ mẹ a? Imẹ. Wẹ mwẹ okhuo? Awa. Imẹ. Ẹwe, cockroach ni ya vẹrẹ ni vẹrẹ wa wẹ na, eni ọ wu wẹ. Ọ wẹ nọ. A vbe cockroach eni ọ wu wẹ. E cockroach. Ẹ, kẹkẹ vbe wẹ. Ẹwe wẹ vbe ya biẹ lẹ hẹ. Du wẹ a da fian. Owu wẹ ro na nia. Ẹ wọ hu ya. Awa, awa gha gbuẹ. Awa gha gbuẹ. Emwi ne uwẹ miẹn kile gbe Osague ne ọ ma guẹ ta ni, wa miẹn. Avbe ọghẹ ni, ẹ i da. Ọwẹ, ẹ ba da ma o. Ẹ ba da ma o. Ẹ mẹ kpẹ vbe nọ, nọ, la da vbe. Odọghọ ne ọ si ẹmwẹ unu ẹre ni, a miẹn ọ ma na gbuẹ. Odọghọ Osague ne ọ si ẹkpa unu ẹre ni, ọ ya wẹ ye owa. Ọ vbe bu wẹ tu. Holy Ghost fire. Ọ ye. Ọ bu ya dọ wẹ vbe a miẹn gbe Osague. Ọ ye. Vbe ragamuffin of your worst style. A ju ya, ya wa te de fian unu ju ye mwẹ rẹ. A zagha ọgbọn wẹ mwẹ okhuo. Ẹwẹ ya bẹlẹ owa. Egbe ya wa wọ mwẹ tẹmwẹ. Okpia na ima wa winna lele na. Ẹ i de rhie agbọn ne ima, vbene I wa ya sa, ẹ i de ye mwẹ yeye. Mẹ vberriọ ọ gha ye. Iran suẹn a lele ọmwa mu ẹmwẹ ye ẹmwẹ ibo nẹ, wẹ wẹ ọ ma mu egbe ne ọ ya sa. A gha bẹmwẹ, a khian mu ọmwa ru, iran suẹn a bẹmwẹ. Mẹ i ghe ọ bẹmwẹ ne mẹ dọlọ bẹbẹbẹbẹ. Ẹnẹ wẹ, agbọn ya miẹn igho. Ne ọ ghi rhie ne ima sẹ ne ima gha re. Ẹ gha nọ. Rhunmwuda, a ye, I gele miẹn epa danmwẹ mwẹ nodẹ, ọ wẹ iran mu iwinna ne ima. Dẹdẹ ne epa danmwẹ kevbe mu ugbo na na vbe rhie job yọ vbe ẹvbo na. Rhunmwuda wẹ, agbọn mwẹ emwi wa hẹn epa danmwẹ ẹvbo na wẹ, ẹ i mu ugbo ọghe ne ọ kpọlọ, ugbo ne ọ si emwi ivbi ẹvbo khan na rhie evbare, ẹ i mu. Ẹghẹ ne I gha ni khin, irẹn wa rhie mẹ a khian. Ẹn, wẹ a ghe ugbo. Ọ wẹ emwi okọ ya fẹn ne ọ rre uwẹ re, ọ wẹ ne ima lele ne ima ya gu ẹgbẹ. Ẹvbo, ẹvbo imobọ wa do si ẹre ye epa danmwẹ egbe na na wa miẹn wẹ, odovbi na wa do miẹn wẹ ọ suẹn mu ugbo ne ọ kpọlọ na. Ọ ma, vbene ọ rhirhi ya mu Osanobua nẹ. Ugbo ne wa mu na, ọ gha mẹ te ya gele a gbe khian vberriọ, ọ gbogbo nọkhuakhua, a khian gha tie khian vbe ẹvbo na. Ẹ na. Oghọghọ nọkhua vbe a nọ kere. Oghọghọ nọkhua wa nọ. A, te gele miẹn te ya mu ugbo ni khian vberriọ. Mẹ vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ ne ọ miẹn te gele ya mu ugbo ne ọ kpọlọ na, ne ọ rhie obọ na, ne ọ miẹn obọ ya mu ẹse ufo. Rhunmwuda wẹ, ọ gha ma ni rẹn, ọ vbe ma ni mẹ. Odẹ vbo, I levba vbe ya suẹn a ta ye ovbi ẹre ne okhuo ni nọ wa rre evba nini. Rhunmwuda wẹ, ọmwa kpa rre agbọn na, ne ọ rre kha do, ne ọ rrie agbọn na do kha wẹ, irẹn do susẹ. Ẹrọ. Iwinna wẹ wa mu. Iwinna okhuo wẹ wa ye vbe ẹvbo na. Ẹ ya wẹ vbene uwa ya gualọ igho vbe ẹvbo na, wa zẹ okhuo. Iwinna okhuo wẹ ye na. Wẹ vbe miẹn ọna rhie mwẹ ebo yọ ne ọ dulẹ kua. Ovbi ẹre ne okhuo ni ne uwẹ ghe ni wa likpalikpa, wa khian ghẹ ọmwa ne ẹho mu ni ne ẹtin ẹgue ni, ọ khian igho ne uwẹ ghe ni. Gie ugbera na gie gele muan nẹ ne erha nẹ ban, ne emwi okọ ni koko gele a ladian ugbera ni igho sa kua nian, ne uwa ghẹ ikpia hia fẹẹrẹ ne ọ rre ẹvbo na, ọvbokhuo ni nọ ye ighẹ na, ọ ma si iwinna ne ima ya fẹfẹfẹ. Ya sẹ egbe uwẹ ne ọ guan na, uwẹ a vbe a ru lele competition, uwẹ a gha ye. Ọni mẹ. Ẹ. Ẹmwẹ okhuo fifiọ, ẹmwẹ okhuo fifiọ, o i mu ẹre dagbọn wẹ. Iyo o, kọ, ọ vbe si wa do viẹ na. Iran ya wo. Kọ. Sikẹdia. Wa wẹ vbene lọghọ. Vbene wa wo na ni. Ọsẹ ọmwa gbọ ọmwa ye mwẹ o. Ya yi ghẹ ẹmwẹ. Ẹmwẹ nọ. Wẹ wa rre do miẹn. Mẹ wẹ aro wi mẹ, ọ do wọ dee, u da wẹ na rẹn rhie ọkpa, ẹ wa wọ dee. Ao, ọ dọrre. Wẹ rẹn wẹ ẹmwẹ coupon ni, ne uwa fi ni, ọ ma kan mẹ. Ẹgbẹe mwẹ fi coupon, erha mwẹ fi, iye mwẹ fi, mẹ ma fi dẹ. Ẹmwẹ de sẹ do rẹn wẹ a vbe fi coupon. A wa fi coupon o, ọ ma fi coupon o, ọ ni mẹ rre ba. A wa dobọ fi coupon. Ne irẹn na rre da vbe winna ni, ọ na rhie ighẹ sokpan, wẹ ya nu mwẹ. Ọ rhie igho mẹ, mẹ de coupon fi. Ọ fi coupon, ọ fi coupon. Mẹ do win. I rre do miẹn ọmwa tẹ vbe coupon. Ọ ni mẹ rre do tama uwẹ a. Ọkpa wa eva khin. Evbare ne ọ khẹke imẹ vbe ẹvbo na, a wa rhie ẹyọ ọmọ ne u rre o. Evbare. Ẹ wẹ do tama wẹ. Evbare. Evbare nọ ni. Evbare ne ọ rre ye ẹgbẹe ọghe Osague, a wa rhie ẹyọ ọmọ ne u rre o. Ẹmwẹ ọba. Ọsẹ ọmwa gbọ wa ye mwẹ. Osague. Wẹ ma nene Osague, ma wa. Osague ni, la oho, a khian, ebo Osalọ ma mwẹ a. Ẹghẹ ne uwa na da sọ ẹn, ne uwa na da ye na, ne uwa na ẹse. U ma do tama mwẹ, ọ ghi vẹ nẹ nian, ọ ghi zagha, zagha kua evbare ga nẹ. Eba wẹ ghi do tama imẹ a. Ẹnọ ghi, ọ ghi mẹ vbe uwẹ ẹre. Ẹnọ ghi, ọ ghi mẹ vbe uwẹ ẹre. Ma kevbe. Ọ ghi, ọ ghi mẹ vbe uwẹ ẹre. Ni bẹghe ọvbokhan okhuo vbe Osague. I na khama uwa wẹ, ọvbokhan okhuo na ghẹ Osague Kọlọbi. I na wẹ I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. A wa na vbe gie ẹmwẹ o. Imẹ ke wa emwi ne ọ sunu. Ọ na wa lele eke imẹ a khian. Vbene ima vbe uwẹ guan na nian, vbene ima vbe uwẹ guan, vbene u ghe mwẹ na vbe evba na. A ho uwẹ vbe Osague Kọlọbi. I ma nene iran tama. Deghẹ te I ta wẹ zuọ nọ o. Deghẹ te I ta wa ma rẹn sẹ nọ o. Deghẹ te I ta wẹ te uwa mu muan o. I ma nene iran ta. Ya ta wẹ wa ghe te uwa mu muan. Ọ te uwa zuọ. Ye ghi ọre. I rhie aleke ne uwa vuọn ore na, vbene ore na ti gba sẹ. Wa ma miẹn ọkpa ne ọ mose ne ọ zọ ẹre. Wa na ivbi Osague ne ọ vbe iran na khian, ẹ wa ghi gualọ. Ha? Vbene ẹvbo na ti gba sẹ. Ẹmwẹ ọrẹrẹ mẹ do tama uwẹ na, uwẹ wi mẹ, wẹ aro vbe mẹ ba uwẹ. Vbe a la miẹn? Wẹ ma kevbe na uwẹ ta lele uwẹ khian. A wẹ rhie uwu ye, wẹ te u ye vbe ẹgbẹdin. A wẹ irẹn saba vuẹ vbe ẹgbẹdin. Ẹmwata. Ọ na wẹ lele khian. Uwu ye o. Ọtọ wa gbọ wa ye o. Ọtọ wẹ mu vbe miẹn vbe ọdọ. Osanobua. O, erriọ agbọn ye. Vbene imẹ wa zọ sẹ na. Vbene imẹ zọ sẹ na. Ọdọ wẹ na kpare a mu ọdọ wẹ. O, iye o. Ọ wa ye vbe o. Ena rẹ gbe vbọ rẹ o. Ena rẹ gbe vbọ rẹ. Vbe na ye na, ke ne ọ gua, ke ne ọ wo. Ọ be da dẹghe a viẹ kẹmwẹ na ye na o. Ọ be da dẹghe a viẹ kẹmwẹ na ye na o. Wa. Ọsẹ ma gba ma ye mwẹ. Ọsẹ ma gba ma ye mwẹ o. Ọsẹ ma gba ma ye mwẹ, baba ma ye mwẹ. Ẹ gu mwẹ rua o, ẹ gu mwẹ rua o, ẹ gu mwẹ rua o, dẹgbe ya ba mwẹ, ẹ gu mwẹ rua o. Ẹ gu mwẹ rua o. Ọ ma jọ ọsẹ na. Maria nọ, wẹ na ọ te wa, wẹ na ọ te, ọ na ọ te, mọ bu te wa, ẹ gbe ikpe gbọ wa, ka ta ne nọ ke, ya ẹ gbe ikpe gbọ wa, mọ bu te, mọ bu te, mọ bu te, ọ na. Ọna zuọ wẹ iran gbe, ọ wiwi iran gbe. Ọ ka vbe koko na ye zẹ ta, wa ye were na, iran gie ami, ami kpe iran rhie hia, ma te rhun ogian tan. U gha tan ye ovẹn, a gha rriọ. Mẹ ma de rhun ogian na, a na mu nẹ vbe I tan ye ovẹn. Kọye. Ee, kọye. Ukpe ne ọ ma. Kọye, ọbava. Ọ, ọbava. Kọye. Dẹ sẹ dẹ. Wa mu na wo vẹn. Ihu, mu rre, mu rre gbe wẹ. Sẹ a re. Kọye. Kọye, kọye, kọye. Uwa rẹ ẹse. Uwa do gu mwẹ guan ovbi mwẹ ẹdẹrriọ. Okay, wo gha nẹ ẹmwẹ ota, uwu ya mbọ miẹn Osague. Wa ghi miẹn vbe egbe ẹre, iye nọ na. Iye, owẹ ni, ọ mose gbe. Ne imẹ ke khian, I ma egbe miẹn egbọn vberriọ. I ya yi wẹ, vbene uwa vbe a ye egbe ovbi ọkhan, I ya yi vberriọ wa vbe ye. Iye Osa. Ai! Akpa ne ọ sua akọn ni. Agua, ne ima ke gie vbe agbọn ya gha khian, I ma miẹn egbe ẹvbo. Ẹ, ọnii ọkpa, wa wa miẹn aso ọghe odieke. Gbama, iye, evẹza, ẹ nọ. Iyo ni wa rhie. Iyo ni a rhie wẹ yan ẹwẹ. Kọye. Kọye. Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kpagbe vbe iguẹ mwẹ nọ ye. Kpagbe vbe iguẹ. Iguẹ wẹ gbe odi iguẹ mwẹ ya. Iyo ni na wẹ mwẹ nọ ye. Uho ne uwa rhie, ọ vbe ne ma ta, uho ne u ya rhie, ọ ya kpọkpan kpolo galọ nuẹn, ne ọvbokhan vbe uwa zẹ ọvbokhan ne u ka mwẹ vbe uwa, wa rhie eba nọ ya. Ao, Osague. Hey, I khian mu pẹpẹpẹpẹ. Wẹ ka mọ na ye. Ọ ghi mẹmẹ ka rhie owa. Ohan gie rhukpẹ kan, ohan gie sue niẹn. Mọjọ kha khama ne ọ ya ọkun. Okpia ne ọ ka rhie okhuo nẹ, ọ rẹn emwi ne a dọlọ okhuo yi hẹ. Ibiẹka rre giẹgiẹ ne mẹ ka rhie okhuo na. Ọ rẹn a wa rẹn gha gbe fo. Vbe mẹ ye na nian. Ao, I wa dọlọ yo. Ẹmwẹ rre iye lovbiẹ obọ. Ọ wa ya ọmọ ye ẹmwẹ, ẹ i yo na zẹ ẹdẹ ọkpa ẹmwẹ ne ovbi mwẹ. Ovbi mẹ ni, ukpọn ọkpa ni wa mwa, awọ ọkpa, ama, I ya dẹghe odẹ. I ya mwa ẹguọ mwa kọ, ọ ma ro vberriọ ẹmwẹ ne ovbi mwẹ. Ọ ma ro vberriọ, a ya ọmọ ye ẹmwẹ na zẹ ẹdẹ ọkpa, ya ru ẹnẹ ẹmwẹ ne ovbi mwẹ. Eye do a rhie tama mwẹ do a wa viọ mẹ ne I wa rẹn. Ne uwẹ miẹn na rhie ẹdẹrriọ, ẹ, ọ na ye 2000 mẹ ẹdẹrriọ. U do bribe mwẹ. Ẹ, ọni, do khian rhie mẹ, a ma dẹ gasa rhie gasa gasa o. Ẹhẹn. Ọ wa, ọ wa tu ẹre ẹdẹrriọ. Ire ne ọ ta, ọ wa gbe mi gu otọ ẹre lẹ. Irian ne u rhie mẹ ya. Irian ne u rhie mẹ na khian nu a ru a kpa vbe agbọn wẹ. Ihẹn, ọgua, ọba ma sẹ owa gede sẹ owa, ẹ na wẹ a rhie okhuo na khin. Ọ ma rẹn ke ne u mu sẹ. Wa ju wọn biẹ ẹkhọ emwi. Egbe ma gba nọ ma, ọ ma rhie ma wo orhiọn ma gba nẹ, ọmwa ne egbe ma gba na. Ẹhẹn, brother. Wẹ te yan? La ọkhan mẹ ra wẹ iwinna ghẹ ni, ma do suẹn vbe akhuẹ o. Okay. Ma do winna vbe akhuẹ. Ma vbe loghu uwa rre do mu okhuẹ, ma kia rrie ugbo vbiẹ. Ẹhẹn, wẹ te yan? Wa rrie ugbo vbe akhuẹ, mẹ ya, u yere ya gualọ ima, wa rrie ugbo vbe akhuẹ. Sẹ ya fẹ, wa do mu evbare ne ọ rhiẹnrhiẹn rre. Ya rrie evbare ne ọ rhiẹnrhiẹn vbe job, iwinna vbe ya kẹ. Ọ wa kẹ. La wa mianmian mu rre o. Ya mu rre. Bye bye. Ọmọ rẹ ya. Owa kpokpẹ. Owa wa kpokpẹ. Ẹ o, Agbọns. Wẹ ma bẹghe vbene Ibẹsa ni ya ghe mwẹ ba. Vbene uwẹ ya ghe ban, ọ na rhie ma wẹ te uwẹ rhie uwẹ muẹn. Ọ na mẹ te uwẹ wa khun ban, vbene uwẹ, a wẹ ne uwẹ ya ghe ban. Ọmọ ọdia ne gaza mu ra. Ẹ, wa kpọ ọtẹ wẹ na, wọ ẹ ti wẹ. Mudia, vbene uwẹ ya ghọe, iran ni ban. I ma understand you. Vbe uwẹ a gua ghe iran vbe? Ẹ iran ni. Uwẹ vbene I ya ghẹ. Vbene u ya ghẹ. Ọkpa ghe vbọ. Ọni ọkhuọn to ya wẹ nẹ mẹ na. Vbene uwẹ ye na, wẹ ma wẹ, uwẹ na ghọ mwẹ vbe a like ọmwa. Ma bẹghe vbe a wẹ. Da u de wẹ na do ghe na ghọ na re. Da u ghe na ghọ na re. Ghe, wẹ khama wẹ. Egbe nonsense ne ọ try, ma nọ ya ghe mẹ ni, ọ na fi a ghe vbene a ghẹ yin ni. Ọ da mwẹ dọvbe. I wa gbe vbene a gbe ball. I gha wẹ ha egbe, ẹtin mwẹ ya fe ya gbe shot ni, ọ ya de fua ni gbóná dia kpẹ ma wa, I wa gbe gbe boundary. Ọ i de sodọ, ẹghẹ ne a wa ya gba nọ, ọ rẹn wẹ ẹ wẹ ka ye ka ye. Muasha, I die egbe rẹ, ne ọ wẹ egbe dia egbe, I rẹn ne ọ kẹkẹ na ne ọ da mwẹ na. Ẹ o, vbe a gua ghẹ vbe. I wa wẹ wẹ, I wa dẹghe ekhọe na wa muẹn, ekhọe na wa muẹn. Osanobua. Ẹ o, ọni rhie ma na wẹ. Vbene uwẹ wa ya miẹn iran na, uwa wẹ muẹn. I wa wẹ mwẹ. Okpokpo ne mẹ dọghe wẹ vbe. Ọni ọkpa vbọ. Ma rẹn dọghe wẹ mẹ wẹ. Sokpan, ẹ i ye. Ọ ma, ne I zẹ egbe nẹ sha, ọ danmwẹ dọvbe, a wẹ a vbe sẹ emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Wẹ gie na. Ẹ o, uwẹ hia kikẹ fi wẹ bed wẹ. Ebe ni wẹ, wẹ wẹ ya. Ebe ni wẹ, uwẹ hia kikẹ fi. Kọn wo gua gua. Jagba. O ma gie. Ya gu ẹre gu ẹre. Ẹ, ẹ họn ma wẹ. Uda na na miẹn ọmwa ne uwẹ, wẹ mọ ẹre na. Ẹhẹn, ọgọ ẹhọ ẹ. Ẹsẹ.